Mi raza, ¿ustedes pensaban que nomás hacía videos y serme pendejo? No, también corto pelo, mi gente. Mira, ahorita le voy a cortar el pelo a mi papá para que sepan cómo va a quedar, mira. Ahí les quedó, mira. ¿Cómo te gusta, Don? Mames, échale bien. Amor, ¿quieres ser mi novia? No, así no. Qué bonitos ojos tienes Debajo de esas 2 cejas. Pero ¿cuáles cejas, mano? Si ya no tienes cejas. Ah, verdad, no, así no. ¡Oye! ¿Quieres ser mi novia? La verdad quisiera que tú fueras la mamá de mis 5 hijos. ¿Quieres ser mi novia? Ya la huya, gonorrea, no así no. ¡Yo menora! ¡Yo menora, vea! Manoso que sea el culo mío, pues. No, así no. El amor es una magia, una triste fantasía. No, así no. Del cielo cayó un ladrillo. ¡Pah! En tu cara te lo pegó. Quisiera ser tu novio y meterte el cabezón. Nah, no, así no. ¿Qué rollo, brother? Ya llegué. Ah, ¿qué onda, bro? ¿Te estamos esperando? ¿Trajiste la baraja? Claro, carnal, ahí te va. No mames, cabrón. Te encargué una baraja, no boletos para la kermés. No hay pedo, carnal, me las llevo. ¿Kermés? ¿Esto es todo, ma? ¿Me mira con cara de mensa o qué? Ok, nomás estaba preguntando. Cuenta preguntas estupideces. Alright. Next in line. Y la red imbécil. Pero te pregunté. Cállate, ahorita vengo. Apúrate. Ma, apúrate, por favor. Mamá, apúrate, por favor, mamá. El límite es 55, güey. Pero aquel va más rápido. Pero aquel tiene papeles, güey, y tú no. Chale. How it be like when my dad talks to other people? ¿Cómo estamos, Choy? No, pues no te digo. Y hasta la camisa ya ni me queda. Pues bájale la tragadera, cabrón. Está la verga. Ey, ya dile, cabrón, que ya va a trabajar. Cabrón, ya se va tarde. Con la chingada. ¿Y esa camisa de ombliguero no la sacaste? A ver, también. No, pues ahí lo vemos, don Chuy. Ahí se la cuida. Y usted le baja la tragadera. Yo que se la lava, cabrón, que la pesta. Cuando me dan ganas de renunciar a mi trabajo porque estoy harta. Pero luego me acuerdo que me gusta comprar cosas caras. Valenciaga, Gucci, Prada. Ay, ¿por qué soy así? ¿Por qué soy así? Dios, no podía nacer millonario. Es esto una prueba, ¿verdad? Es una prueba de humildad. Ya la pasé. Puedo despertar. ¡Despiértame de este mal sueño! When Hispanic dads try playing games at the fair. Te llevas el que quieras. ¿A cuánto cobra, oiga? Son 2 tiros por 5 o 5 por 10. Ah, ok, mira, ¿qué tal si te doy? 5, pero por 5, ¿eh? No puedo, mira. Ah, mire, primo, pues. No, nada más son 2 por 5 o 5 por 10. A ver, pues. A ver, son 5 tiros. Vamos, primo, échale. Okay, and Amor, te tengo una sorpresa. Sí. Cierra los ojos. Ya vamos que me vas a revisar el teléfono. No, yo no confío en ti. Mira, ábrelos. Esto era lo que yo tanto quería. Mamá, le dije que me levantara temprano. No te levanté, ¿eh? No te levanté, ¿sabes por qué? Porque siempre voy y te levanto y no te paras de la cama. Y esta vez dije, no lo voy a levantar. Y ahora resulta que sí que vas a levantar. Pues, ¿quién te entiende, papito? ¿Quién te entiende?
Niños de antes, cuando están enfermos. Javi, cariño, ¿estás bien? No, mamá, no me encuentro muy bien. Ay, mi vida, si quieres hoy no vayas a clase, ¿vale? No puedo faltar, que tengo examen de conocimiento del medio. Ay, ¿seguro? Sí, mamá, gracias. Bueno, espera, voy a por un jarabe y te lo bebes, ¿vale? Vale. Niños de ahora, cuando están enfermos. ¡Ya! Raúl, ¿se puede saber qué haces? Tronco, mamá, que me duele más la chota. Eso te pasa por dormir al lado de la moto. ¿Pero tú flipas o qué? ¿Cómo vas a poder dormir al lado de la burra, mamá? Bueno, mira, me da igual, vístete que te vas a clase. Que no, hombre, que no, que me encuentro mazo mal, mira. Raúl, pero que tienes examen de recuperación de matemáticas. Sí, hombre, encima que no he estudiado ni nada, que voy a suspender, mamá, voy a suspender. ¡He dicho que a clase! ¡Qué pesada, colega! De novios. Uy, qué rico, mi amor, me encanta. De casados. Bueno, pero tú eres loco, chico, no jodas. ¿Qué te pasa, pues? Ojalá alguien me ayudara. ¿Qué puedo? A ver, pásame la bolsa. ¿Estás enojada? No, hombre. ¿Enojada yo? ¿Por qué? Mamá, para el paletero voy a comprar una paleta. ¿No quieres una? No, mija, no gastes en mí. No. Tengo, está frío, mija. Sí, no, tengo frío en este calor. Ay, no. No, gracias, mija. Tú agárrate una. Gracias. Mamá, yo estoy sudando. Pero ok. ¿Es la de arroz? Es mi favorita, mija. Sí, es de arroz. Está buena. ¿La quieres? Pruébala poquito, ma. No. A ver, pues, ándale. Poquita. A ver. Sí te va a gustar, mija. Aló, amor. Aló, amor, ¿cómo estás? Bien, mi vida, ¿dónde andas? Amor, estoy aquí que mi abuela es que está muy mal este fin de semana y tengo que cuidarla. ¿Seguro que estás aquí a tu abuela? Sí, lo que pasa es que mi mamá es la que la cuida y no va a estar este fin de semana y me dijo a mí. Ah, ok. Te voy a pasar a alguien que te quiere saludar. Está bien, amor. Hola, mi nieto, ¿cómo están? ¡Se murió! Raza que ando en la Walmart. Y pues aquí ando viendo si comprar esta madre, miren. Si lo compro, esa madre se pone en la troca aquí. Acá atrás para que no se raye pues la troca pues. Y ya nomás me faltaría. Ya tengo una bici. Me faltarían 4 bicis y la troca. Pero pues ya voy a tener esa madre. Mi amor, tengo una pregunta para ti. ¿Cuál es la diferencia entre lo siento, tengo novia y no, tengo novia? Ya sé, pone cuidado. O sea, si yo estoy hablando con una mujer, Ajá, ¿cierto? ujú. Y le digo, lo siento, tengo novia, es como, o sea, qué pena, en serio. Te quiero probar, te voy a comer duro, te comería duro. Pero lo siento, tengo novia. O sea, como que sí deja la opción abierta. En cambio, si yo le digo, no, tengo novia. O sea, fuera, me voy, ya. Pero en mi caso, yo le diría, mire, estoy comprometido, váyase a la mierda. Y me voy, así. Estas son 2 formas de decirle a alguien que se vaya sin ser ojete. ¿No piensas largarte? Ah, sí, güey, pero con todo respeto, güey, ¿a qué putas horas te piensas largar? Cuando me preguntan mi edad, siempre me quito 2 años, porque son los que perdí con, ya saben quién, el cacas. ¿Viste? El pendejo se cayó de hocico. Lorenzo, despiértate, vamos, que estás tarde para la escuela. Vamos. No puedo ir, papá. Ni te lo pienses, vamos. Pero papá. Mi amor, mira para eso. Claro que no vas a ir a la escuela, mi vida. Claro que no, mamá. Mis padres esperando a que llegue con la hoja de calificaciones. Yo. Dios mío, señor, sálvame.